di kedalaman lautan yang di dalam dan gelap. Di bawah samudra yang tak pernah tersentuh cahaya matahari, di mana kehidupan menyelam dalam kedamaian yang tersembunyi, terdapat sebuah kerajaan yang dimegang namun penuh sejarah kelam. Kerajaan lautan dipimpin oleh Ratu Lautan, seorang wanita cantik dengan rambut merah yang tergirai indah seperti api yang membara. Ia memiliki kecantikan yang mempesona, meskipun usianya sudah lebih matang dibandingkan dengan putrinya, Dewi Lautan. Dewi Lautan, si anak dari Ratu Lautan, adalah sosok yang sangat berbeda. Tubuhnya berkilau seperti mutiara yang ditemukan di dasar laut, dengan ekor ikan yang diagun, menggantikan kaki manusia. Mata lebar yang penuh kebaikan dan rambut coklat sepunggung yang selalu tergerai lembut mengelilingi wajahnya yang begitu cantik dan menggerakkan. Hidung dimancung di dan dada yang menonjol semakin menegaskan kecantikannya yang sensual. Namun lebih dari itu, kepribadiannya yang baik, penyayan, dan polos membuat setiap orang yang melihatnya merasa terpesona. Dwi Lautan adalah sosok yang begitu lembut, penuh kasih sayang, dan seringkali tidak menyadari daya tariknya yang begitu menggerakkan. Kerajaan lainnya, yang jauh lebih gelap dan penuh kekuatan jahat, adalah kerajaan iblis, yang dipimpin oleh Raya Iblis, seorang makhluk menakutkan dengan tubuh singa yang besar dan wajah yang menggabungkan unsur manusia dan singa, tulang wajahnya menonjol, dengan satu culat tajam yang memanjang dari dahinya, memberi kesan bahwa dia adalah makhluk yang tidak kenal ampun. Meskipun menakutkan dan terlihat seram, ada sisi lain dari dirinya yang dermawan terhadap pasukannya. Tidak ada yang lebih kuat dan menakutkan selain dia di kerajaan ini. Anak dari Raya Iblis, Pangeran Iblis, adalah sosok yang sangat berbeda dari ayahnya. Pangeran ini bijaksana, dengan badan yang sangat gagah dan dada bidan, serta rambut ikal coklat yang selalu tergerai dengan rapi. Namun, yang paling mencolok adalah tubuh setengah manusia dan setengah kuda seperti seorang centaur, dengan tubuh bagian bawah berupa tubuh kuda putih yang cantik dan kuat. Hidung dimancungi dan mata tajam yang penuh kebijaksanaan membuat Pangeran Iblis tampil sangat memukau. Meskipun terlahir dalam kegelapan, hatinya tidak seburuk ayahnya, dan ia beriwani untuk membawa perdamaian. Konflik yang begitu panjang, yang telah berlarut sejak kematian Raya Lautan dan Ratu Iblis, telah membuat kedua kerajaan ini menjadi rival abadi. Perang yang terjadi antara kedua kerajaan ini menewaskan para pemimpin mereka, dan sejak saat itu, kedua kerajaan ini berusaha untuk saling menghancurkan. Namun, di balik semua kebencian ini, ada dua anak muda yang dilahir untuk mengubah takdir Dewi Lautan dan Pangeran Iblis. Pertemuan yang tak terduga hari itu, arus laut tenang seperti biasa. Ikan-ikan berenang dalam formasi indah di sekitar istana Ratu Lautan. Kristal-kristal laut berkilauan, menyebarkan cahaya lembut yang menembus dinding-dinding istana yang terbuat dari kerani dan mutiara. Di balik semua keindahan itu, Dewi Lautan berenang perlahan meninggalkan istana, menghindari tatapan ibunya yang terlalu mengatur. Ia ingin senak menikmati kebebasan, menyatu dengan alam yang luas dan tanpa batas. Aku lelah menjadi boneka ibu, aku hanya ingin merasakan dunia luar tanpa bayangan pasukan ikan yang membawaku kemanapun aku pergi, gumamnya lirih, membiarkan tubuhnya meluncur mengikuti arus laut. Tanpa sendaya, perjalanannya membawanya ke wilayah perbatasan laut yang telah lama menjadi zona terlarang. Sebuah tempat di mana kedamaian dan kegelapan bersentuhan, sebuah batas antara kerajaan lautan dan kerajaan iblis. Di sanalah, untuk pertama kalinya, Pangeran Iblis melihatnya. Dari kejauhan, sang pangeran yang sedang berjalan perlahan di sepanjang pantai berbatu, tempat di mana tubuh kudanya bersinar di bawah sinar bulan mengangkat kepalanya. Matanya tajam menembus kabut laut dan menangkap bayangan lemah gemulai yang meluncur di dalam air. Siapa dia? Gumam pangeran, dengan suara berat namun tenang. Ketika Dewi Lautan muncul ke permukaan, rambut coklat sepunggungnya menempel basah di kulit putihnya yang bercahaya. Mata mereka bertemu, sunyi, tapi dunia seakan bergetar. Kau bukan dari sini, kata Pangeran Iblis dengan langkah hati-hati mendekat ke tepian, mencoba tak menakuti sosok yang terlihat sangat rapuh namun memesona itu. Aku hanya ingin melihat dunia luar, jawab Dewi, dengan suara lembut dan sedikit gemetar. Ia menatapnya dengan mata lebar, tak bisa menyembunyikan rasa terpesona. Pangeran Iblis tertawa kecil, aku pikir kau makhluk yang dikirim untuk memata-matai wilayahku, katanya sambil tersenyum. Api senyum itu tidak menggandungi niat jahat, justru ada kelembutan yang membuat dada Dewi Lautan bergetar.
Aku tak tahu tempat ini milik siapa tapi jika ini wilayahmu, aku akan pergi kata Dewi cepat-cepat merasa bersalah. Yan Gan, jawab pangeran, kau tidak perlu pergi. Aku tidak akan menyakitimu, kau. Berbeda dari makhluk laut yang selama ini kudengar. Dewi tersipu. Untuk pertama kalinya, seseorang dari luar istana tidak memandangnya sebagai simbol kekuasaan, tapi sebagai seorang perempuan. Dan untuk pertama kalinya pula, tubuh kuda San Pangeran tak membuatnya takut, malah membuatnya penasaran. Mungkin kita bisa bicara sebentar? Tanya Dewi hati-hati, Pangeran mengganggu. Tentu, tapi aku peringatkan, jika ibumu tahu kau bicara dengan musuh kau bisa dalam bahaya. Dewi tersenyum pahit, bahaya itu sudah biasa untukku. Hanya karena aku ingin bebas. Pertemuan demi pertemuan hari-hari berikutnya, mereka kembali bertemu di tempat yang sama. Entah bagaimana, perbatasannya di dulu menakutkan kini menjadi tempat rahasia mereka. Di bawah cahaya rembulan atau ketika langit dihiasi gemuruh badai, mereka selalu menemukan waktu untuk bertemu. Kenapa kau begitu baik padaku, Pangeran? Tanya Dewi suatu malam saat tubuh mereka berdekatan di tepi pantai, ombak menggusap kulit mereka perlahan. Karena kau adalah satu-satunya makhluk dari kerajaan lautan yang membuatku ingin menyerah bukan pada peran, tapi pada perasaan, jawab Nia, memandang mata Dewi dalam-dalam. Jantung Dewi lautan berdebar keras, tubuhnya mendekat tanpa sadar. Ketika pangeran menyentuh pipinya dengan tangan manusia setengah kuda itu, tubuhnya bergetar, bukan karena takut tapi karena rasa yang baru dan asing. Bolehkah aku, pangeran tidak melanjutkan kalimatnya, tapi tangannya telah menggusap punggung Dewi, lalu turun ke pinggang, lalu. Dewi menutup matanya, lakukan aku milikmu malam ini. Dan malam itu adalah awal dari hubungan mereka yang lebih dari sekadar cinta terlarang. Itu adalah gerah, kelembutan, keyuyuran, dan pengkhianatan terhadap dunia yang membesarkan mereka. Hasrat yang tertahan malam kelima mereka bertemu. Laut terasa lebih tenang dari biasanya, seperti ikut menyetujui pertemuan dua jiwa yang saling menjinjinkan. Di atas batu besar yang tersembunyi di balik karang, tubuh Dewi Lautan berbaring setenda di darat, ekor ikannya berkilau basah terkena sinar bulan, dada mentoknya naik turun perlahan karena napasnya. Mulai tak teratur rambut coklat panjangnya menyuntai di antara lekuk bahunya yang halus. Tubuhnya hanya dibalut oleh kain mutiara tipis yang basah, nyaris menempel seperti kulit kedua. Pandiran iblis mendekat, tubuh setengah kudanya melangkah pelan dengan kehati-hatian yang berisi gerah yang tertahan. Dada bidannya berkilau, sedikit berkeringat karena ia telah menempuh perjalanan yang melewati bukit dan pantai untuk menemui Sang Dewi. Ia menatap Dewi dari atas, matanya menyimpan rasa rindu, namun juga hasrat yang tak lagi bisa dibendung. Aku merindukanmu, ucap Dewi, suaranya seperti desir ombak di malam hari. Matanya berkaca-kaca, bukan karena sedih, tapi karena ia tak tahu sampai kapan mereka bisa bertemu seperti ini. Aku juga, Yaubesan Pangeran, tangannya menggusap pipi Dewi, lalu turun perlahan ke lehernya, menyentuh bahu, dan akhirnya berhenti di dada yang bergetar. Dewi tidak menolak, ia justru menarik tangan itu, menaruhnya di atas dadanya. Sentuh aku, Pangeran. Aku ingin tahu apakah makhluk dari kerajaan kedelapan juga bisa mencintaiku bukan hanya menyentuhku. Pangeran iblis tidak berkata-kata, ia mencium kening Dewi lembut, lalu turun ke hidungnya, bibirnya, dan akhirnya tenggelam dalam ciuman panjang yang membuat tubuh Dewi menggeliat. Nafas mereka menyatu, suhu tubuh mereka naik cepat. Tangan Sang Pangeran menggusap lekuk tubuh Dewi, lembut namun penuh penguasaan. Ia tidak terburu-buru, ia memperlakukan Dewi seperti makhluk paling suci, namun dengan cara yang penuh hasrat. Dewi menahan erangan, menggigit bibir bawahnya saat ciuman turun ke lehernya, dadanya, lalu perut. Ia menekan tubuhnya ke dada bidan Sang Pangeran, merasakan panas tubuh setengah kudanya yang mengelilinginya seperti pelindung sekaligus pemuas. Ambil aku, bisik Dewi akhirnya, lirih namun penuh keteguhan. Dan malam itu, di bawah sinar bulan, tubuh mereka menyatu. Tidak hanya sebagai dua makhluk berbeda kerajaan, tapi sebagai sepasang kekasih yang tak peduli lagi akan dunia. Kemarahan Sang Ratu keesokan harinya, Dewi kembali ke istana dengan langkah limbun. Senyumnya tak bisa disembunyikan, bahkan ketika para ikan penjaga mengelilinginya dengan tatapan heran.
Namun sesampainya di istana, Ratu Lautan telah menunggu. Denden rambut merah yang berkilauan, mata tajam dan bibir terkatup, Sandi Ratu berdiri di hadapan putrinya. Parasnya masih cantik meskipun usianya telah yang melewati Dewi, tubuhnya pun masih seksi, dan pakaian dari sisik-sisik naga laut yang mahal. Namun aura marahnya membuat istana terasa dingin. "Kemana kau semalam?" tanya Sandi Ratu tajam. "Berjalan-jalan seperti biasa," jawab Dewi, berusaha tenang. "Jangan bohong padaku, anakku," suara Sandi Ratu kini terdengar bergetar. "Pasukan gurita melihatmu di perbatasan. Bersama makhluk kuda putih itu, anak iblis." Dewi terdiam. "Kau mengkhianatiku," teriak Ratu, ombak laut dalam mulai bergetar, membuat istana berguncang. "Ibu, dengarkan aku, dia tidak seperti Raya Iblis. Dia berbeda, dia mencintaiku." Ratu Lautan menarik nafas dalam, mencoba menenangkan diri, namun matanya masih menyala. "Cinta tidak akan menyelamatkanmu ketika pasukan siluman itu menghancurkan kerajaan kita lagi, Dewi," teriaknya. "Cinta tidak akan menghidupkan kembali ayahmu. Pangeran Iblis ingin damai, dia tidak seperti ayahnya." Dewi membalas suaranya penuh air mata. "Aku mencintainya, Ibu, dan aku telah menyerahkan tubuhku padanya." Ratu menutup mata, seluruh lautan seakan membeku. "Dia telah mencoreng kehormatanmu." "Tidak, Bu, dia menyentuhku dengan cinta." "Bukan paksaan," Ratu Lautan akhirnya membalikkan badan. "Kalau begitu aku akan membunuhnya dengan tanganku sendiri." Pertumpahan darah di perbatasan. Langit di atas perbatasan antara laut dan daratan mulai menghitam. Ombak mendamuk, kabut hitam merayap dari sisi istana iblis, sementara cahaya biru kehijauan berpendar dari istana laut yang tersembunyi di kedalaman. Di antara pusaran kekuatan itu, berdiri Dewi Lautan dengan tubuh yang memancarkan pesona luar biasa. Rambut coklatnya terurai di atas pundak mulusnya, mata lebarnya basah, memantulkan cahaya biru laut. Ekor ikannya bergerak pelan, sisiknya berkilau seperti berian laut, dan dada montoknya naik turun karena kecemasan. Ia tetap terlihat sangat seksi meski ketegangan membalut sekujur tubuhnya. Di hadapannya, Pangeran Iblis berdiri gagah. Tubuh setengah kudanya yang putih berotot kuat berdiri kokoh di atas tanah basah. Dada bidannya terbuka, menunjukkan otot keras dan kulit coklat keemasan. Rambut ikalnya tertiup angin, hidung dimancungnya mengeras dalam amarah dan kesedihan. Tatapannya hanya tertuju pada Dewi Lautan, wanita yang membuat seluruh peperangan ini menjadi dilema bagi hatinya. Di sisi Dewi, muncul penggawannya barisan ikan pedan, pari raksasa, dan gurita bertanduk tajam. Masing-masing dari mereka bukan hanya makhluk laut biasa. Mereka berwujud seperti pasukan elit. Kapten ikan pedani memiliki tubuh setengah manusia dengan sirip tajam menggantikan lengan, matanya tajam, tubuh ramping berlapis sisik baya laut. Jenderal Gurita memiliki 8 tangan besar, tubuh kekar, wajah menyeramkan namun cerdas, memakai mahkota keren dan memegang tombak mutiara. Sementara itu, dari sisi Pangeran Iblis, pasukan siluman muncul dari balik kabut. Suara tapak kuda, raungan binatang buas, dan aura hitam menyelimuti mereka. Siluman harimau api, dengan tubuh besar seperti manusia bertaring, tubuh dipenuhi corak api dan mata merah menyala, memimpin barisan. Di belakangnya, siluman serigala hitam, dengan tubuh ramping tapi kekar, bulu lebat dan senyum penuh kepuasan, bergerak tenang tapi mengancam. Pangeran Iblis mengangkat tangan, menggantikan pasukan. "Jangan lakukan ini," teriaknya ke arah Dewi dan Ratu Lautan yang melayani di atas permukaan air, didampingi oleh pasukan ikan lumba-lumba bersenjata trident. Ratu Lautan menatap Pangeran penuh kebencian. "Kau telah menyentuh anakku, makhluk naik dari lembah kegelapan. Kau membawa aib ke dalam darah bangsawan laut." "Aku mencintainya," balas Pangeran Lantan. "Dengan seluruh kehormatanku, aku akan menyerahkan hidupku jika itu membuatnya selamat." Namun Ratu Lautan tidak memberi ampun. Ia melambai, serang, pertempuran pun meledak. Pasukan ikan menabrak pasukan siluman. Ikan pari menyatukan siluman kalain kini dengan kibasan ekornya. Siluman serigala menggigit sirip kapten ikan pedan. Darah hitam dan biru bercampur di antara ombak yang menggila. Dewi Lautan melayani di tengah medan perang, berusaha menghentikan pertumpahan darah.
Tubuhnya yang bersinar dengan sensualitas yang memukau bahkan tidak mampu membendung kebencian para prajurit. Ia menangis, "Hentikan, demi cinta kami." Tiba-tiba sebuah anak panah dari tombak siluman kalajengking melesat ke arahnya. Pangeran Iblis melihatnya, dengan kecepatan luar biasa, ia melompat dan menubruk Dewi Lautan, melindunginya dengan tubuh kekarnya. Panah menancap di punggungnya, yerit Dewi. Darah menetes dari tubuh pangeran. Namun ia masih berdiri menatap ke arah Ratu Lautan dengan napas berat. "Lihat, aku bahkan rela mati untuk putrimu, apa ini belum cukup membuktikan cintaku?" Ratu Lautan terguncang, air matanya jatuh untuk pertama kalinya dalam ratusan tahun. Ia melirik Dewi, yang kini memeluk tubuh berdarah pangeran dengan cinta yang begitu dalam. "Jangan mati, isak Dewi, kumohon." Dalam pelukan kasih dan luka langit mulai cerah. Ombak meredam mayat-mayat pasukan dari kedua kerajaan terbaringi di sepanjang pesisir dan di dasar laut. Darah dari siluman dan makhluk laut perlahan hilang tersapu air pasang. Di tengah reruntuhan peperangan itu, Dewi Lautan menangis dalam diam, memeluk tubuh pangeran iblis yang penuh luka dan darah. Tubuh setengah kuda itu masih gagah meski lemah. Dadanya yang dibidani naik turun dengan napas berat, dan rambut ikannya kini lengket oleh keringat dan darah. Tapi sorot matanya masih menatap Dewi dengan penuh cinta. "Aku tidak akan mati sebelum kau bahagia," bisik pangeran dengan senyumnya dipaksakan. Dewi Lautan menggenggam wayahnya, iri-irinya yang dirampingi menggusap pipi kekasihnya yang dihangat. Rambut coklatnya yang terurai menempel di tubuh pangeran. Dada montoknya berguncang karena isak yang tak tertahan. Parasnya tetap menggoda, meski kini dilumuri pasir dan air laut. "Aku tak peduli apa kata ibuku," bisiknya. "Aku hanya ingin kau tetap hidup bersamaku. Kau satu-satunya yang mampu membuat hatiku bergetar." Ratu Lautan terdiam, ia berdiri bersama pasukannya, menyaksikan keintiman yang tak dapat ia bendung lagi. Hatinya bimbang, ia adalah seorang ibu dan ia tahu, cinta yang diperjuangkan anaknya bukanlah cinta main-main. Dari kejauhan, suara dentuman keras menggema. Kabut gelap menyelimuti tanah, sosok besar muncul dari arah gunung api Raya Iblis. Dengan tubuh seperti singa raksasa, wayahnya setengah manusia, setengah singa, dan satu cula menyulandi di dahinya, ia tampak seperti dewa kehancuran. Suaranya menggelegar, membuat seluruh pasukan bergetar. "Beraninya kau menyakiti anakku, makhluk lautan." Pasukan siluman kembali berdiri. Para pengawal Raya Iblis muncul dari bayang-bayang tubuh-tubuh besar berotot, bermata merah, berkuku panjang, berwayah serigala dan kalajengking. Tubuh mereka menyulan, seperti raksasa dalam legenda. Tapi Pangeran Iblis mengangkat tangan. "Tidak, ayah, hentikan ini." Dengan luka yang belum sembuh, ia memaksa berdiri. Darah masih mengucur dari punggungnya, namun tubuh putih kudanya tetap kokoh. Dada bidannya terbuka lebar, menunjukkan keberanian yang luar biasa. "Jika kau menghancurkan kerajaan laut, maka bunuh aku dulu." Raya Iblis terkejut. Tatapan tayangnya beralih ke Dewi Lautan, yang berdiri di samping putranya. Sosok gadis bumi itu berdiri dengan gagah, mata lebarnya menatap lurus ke arah Raya Iblis, tubuh indahnya menyulan penuh keyakinan. "Kalau aku harus kehilangan dia," kata Dewi dengan suara bergetar, "aku lebih baik mati di medan perang ini." Keheningan menyelimuti semuanya sampai akhirnya Ratu Lautan angkat bicara. "Cinta mereka," katanya pelan, "sama seperti aku dulu mencintai Raya Lautan, sebelum ia tewas dalam perang karena kebencian kita." Air mata jatuh dari sudut matanya, ia memandang Raya Iblis dengan tatapan yang tak lagi membenci. "Apakah kita akan terus mewariskan dendam, atau membiarkan anak-anak kita memulai segalanya dari awal?" Raya Iblis menggeram, tapi detik berikutnya ia menggaguk pelan. "Hari ini aku tidak membunuhmu, Pangeran. Tapi satu kesalahan dan perang kembali akan menyala." Dewi Lautan dan Pangeran Iblis saling menggenggam tangan. Harapan mulai tumbuh, malam cinta di Istana Karan. Di malam harinya, Dewi Lautan membawa Pangeran Iblis ke dalam kamarnya di Istana Karan. Ruangan itu terbuat dari kristal laut dan dinding mutiara, bercahaya biru lembut. Di atas ranjang rumput laut dan busa samudra, Pangeran terbaring kelelahan.
Dewi membuka ikat rambutnya, rambut coklat panjangnya terurai, menutupi sebagian dadanya yang menggoda. Tubuhnya yang montok dan menggerahkan perlahan merayap di atas tubuh sang pangeran. Biarkan aku menyembuhkan lukamu dengan cintaku, bisiknya lembut. Pangeran iblis menggusap pipi Dewi, kau adalah surga di nerakaku. Dan malam itu, mereka menyatu. Tubuh Sandi Dewi yang penuh gairah menari di atas tubuh kekar sang pangeran. Nafas mereka beradu, desahan menjadi lagu malam yang hanya terdengar oleh dinding-dinding istana. Di bawah sinar bulan laut, mereka melepas segala luka, membalutnya dengan cinta yang membara. Amarah dalam neraka malam di gunung hitam begitu mencekam. Petir menyambar langit tanpa ampun, lava mengalir deras dari puncaknya, mengguncang tanah. Di tenda istana berapi, di ruangan bergemuruh seperti perut gunung, Raya Iblis menggaung keras. Tubuh besarnya yang berbulu singa berdiri kokoh di atas singgasana batu bara. Wajah setenggah manusianya memerah karena marah. Cula tayannya menyala merah, dan api keluar dari kedua matanya. Cinta, raunnya anakku, Pangeran Iblis putra dari kegelapan tunduk pada nafsu dan makhluk dari lautan. Para siluman di ruangan itu tiarap ketakutan. Beberapa dari mereka tubuh kalajin, serigala, kadal beracun, dan kelelawar manusia menggigil tanpa suara. Di samping Raya Iblis berdiri seorang pendawal tertua, siluman kepala dua, tubuhnya menyulang tinggi dan penuh luka peran. Ia berkata dengan suara berat, "Tuanku, banyak pasukan mulai mempertanyakan arah kerajaan kita." Mereka berkata, "Pangeran mulai kehilangan gelora iblisnya." Gigi taring Raya Iblis menggatuk kuat. Anak itu terlalu lembek, terlalu jatuh pada pesona tubuh dan mata si Duyun. Hardiknya, kalau begini terus, kekuasaan iblis akan runtuh. Dunia gelap tidak mengenal cinta, ia harus kembali ke Alania, atau akan kuturunkan dari takhta. Lalu dia berdiri, seluruh lantai bergetar. Panggil pasukan terbaik, siapkan pegawai paling buas. Kita akan bawa dia pulang, entah hidup. Atau hanya mayatnya yang kembali. Di laut dalam, sebuah perpisahan yang menggetarkan. Sementara itu, di istana bawah laut, Dewi Lautan dan Pangeran Iblis tengah berenang bersama di koridor koral biru yang indah. Tubuh Pangeran tetap gagah meski berada di dalam air. Bagian bawah tubuh kudanya menyesuaikan dengan gelombang, dan rambut ikalnya melayani seperti sutra. Dewi Lautan tampak semakin mempesona, rambut coklat punggungnya mengalir indah, dadanya yang menonjol tertutup setenda oleh helaian mutiara. Matanya lebar dan penuh cinta, suaranya lembut menggoda. Kau tahu, ucapnya pelan sambil memeluk tubuh besar pangeran dari belakang, aku ingin hari seperti ini berlangsung di selamanya. Kita bisa sembunyi saya di dunia kecil kita ini. Pangeran Iblis menoleh, menyentuh wajahnya. Aku juga, tapi aku anak dari dua dunia. Dan satu dunia itu mulai menggeliat dengan amarah. Dewi menggerutkan alis, kau takut? Bukan pada mereka, Yob Pangeran, tapi pada pilihan yang akan kupaksa ambil. Jika aku harus melawan ayahku sendiri, maka peran berikutnya mungkin bukan melawan laut, tapi melawan darahku sendiri. Penirbuan dari neraka. Beberapa malam kemudian, langit laut berubah gelap. Suara letusan gunung terdengar dari bawah samudra. Dari retakan dasar laut, muncul lubang hitam menyala api. Dari situlah keluar para pasukan iblis pengawal Raya Iblis, dengan tubuh raksasa, bersisi besi, mata merah menyala, dan senjata tajam beracun. Mereka menyerbu istana bawah laut tanpa peringatan. Pasukan ikan dari Ratu Lautan, ikan hiu, pari, gurita, dan belut listrik bergegas melawan. Suasana menjadi kacau, lautan memerah oleh peran. Gelombang menggulung tinggi, cahaya dari ledakan sihir dan racun membelah gelapnya kedalaman. Dewi Lautan memimpin dari depan, dengan tubuh mempesona dan kekuatan air yang mendagumkan, ia memanggil badai laut dalam untuk menghentikan invasi. Ekor ikannya bersinar saat ia bernani seperti peluru, menusuk barisan siluman. Tubuhnya terlihat semakin menggerakkan saat basah oleh darah musuh dan cahaya sihir laut. Pertarungan jiwa dan darah dentuman sihir bawah laut menggema hebat. Cahaya merah dan biru saling menilaukan. Air laut berguncang, suhu meningkat. Asap hitam bercampur gelembung di darah memenuhi perairan. Tubuh-tubuh ikan dan siluman saling bergelimpangan, menciptakan pemandangan yang memilukan.
Di tenda medan perang, Dewi Lautan dan Pangeran Iblis bertarung berdampingan. Tubuh gagasan pangeran bergerak lincah meski tubuh kudanya tidak terbiasa di lautan. Otot dada bidannya menggencani saat mengangkat tombak bercahaya, matanya tajam penuh api periwandan. Darah mengalir dari pelipisnya, namun tak membuat paras tampannya surut. Dewi Lautan tak kalah mendagumkan, rambut koklatnya berantakan namun memesona, menari bersama pusaran air. Dada mentoknya naik turun karena lelah, tapi ia tetap memanggil kekuatan ombak suci untuk menggantam musuh. Kulitnya bersinar pukat diterangi cahaya magis, membuat setiap gerakannya terlihat seperti tarian Dewi Siati. Aku tidak akan membiarkan mereka membawamu, teriak Dewi dengan suara parau namun penuh keberanian. Pangeran Iblis menoleh dan menggusap pipinya dengan lembut. Aku hidup hanya untukmu. Namun saat itu, siluman kepala dua menyelinap cepat di antara benturan sihir dan menggantam punggung Dewi dengan cambuk beracun. Suara cambuk seperti petir laut, menghancurkan koral dan menggantam tubuh Sani Dewi keras. Arik-irit Dewi, tubuhnya terpental ke batu karang, darah mengalir di tubuh putihnya. Dewi, pekik Pangeran Iblis, ia meledak dalam amarah. Mata putihnya menyala, dan tubuh kudanya memaniani dengan cahaya iblis. Ia berlari secepat kilat, menusuk dada siluman dengan tombaknya. Namun siluman kepala dua masih hidup. Ia tertawa, mencengkeram leher pangeran. Cinta membuatmu lemah, pangeran, gumamnya dengan suara berat. Kau akan mati karena wanita itu. Namun saat itu, tiba-tiba sebuah suara melingking muncul dari balik pertempuran. Cukup, itu suara Ratu Lautan. Tubuhnya masuk ke medan perang seperti badai. Rambut merahnya melayang liar, tubuhnya yang sama cantik dan seksi seperti Dewi Lautan memancarkan cahaya biru tua. Dari tangannya, muncullah pusaran besar yang dimenidot semua siluman di sekeliling. Mereka saling mencintai, kalau ada yang akan membunuh Pangeran Iblis biar aku yang melakukannya dengan tanganku sendiri. Bentaknya ke semua pihak, Dewi Lautan terhuyung dan memeluk ibunya dari belakang. Ibu, Yangan dia sudah menyelamatkanku berkali-kali. Dia mencintaiku tulus, Pangeran Iblis merangkak dan berkata lirih, aku tidak ingin melukai siapapun. Aku hanya ingin hidup bersamanya. Ratu Lautan menatap anaknya dan Pangeran Iblis. Sorot matanya melembut, masih ada luka dari perang masa lalu, dari kematian suaminya, Raya Lautan. Api di hadapannya kini, ada cinta yang nyata, yang bahkan rela bertarung melawan darahnya sendiri. Air mata mengalir dari mata Ratu Lautan. Bodoh kalian, bodoh tapi mungkin. Hanya cinta yang bisa mendakhiri peran ribuan tahun ini. Di neraka, amarah yang terakhir. Di istana api, Raya Iblis duduk sendiri di atas taktanya. Laporan kekalahan sampai ke tandanya, para siluman kembali dalam keadaan babak belur. Cula Sandi Raya retak karena murka, namun matanya menipit. Ia memejamkan mata, dalam hatinya, masih ada bayangan Ratu Iblis, kekasihnya dulu yang ditewas karena perang. Ia tahu rasanya kehilangan seseorang karena kesombongan dan kebencian. Ia menggenggam badannya, kalau anakku benar-benar mencintainya maka biarlah ia melawan takdirnya sendiri. Tapi jika dia mengkhianati darah iblisnya aku akan menimputnya sendiri. Namun, seorang makhluk kegelapan terbesar muncul siluman kepala dua. Dengan suara rendah, ia berteriak, Putra Iblis, ikutlah bersamaku, atau kau akan kami hancurkan bersama kerajaan ini. Pangeran Iblis mayu, dadanya bidandi dan terbuka, napasnya berat. Ia menatap langsung ke wajah siluman itu, lalu berkata lantang, kalau kau ingin membawaku maka lewati mayat semua makhluk yang kucintai. Seketika, pertarungan meledak lebih hebat. Langkah raya neraka tanah bergetar, udara berubah panas. Laut yang didamai kini mendidih perlahan. Dari balik kabut asap, sosok Raya Iblis muncul. Tubuhnya besar dan mengerikan berbadan singa dengan bulu keemasan, dada lebar berotot yang berdenyut dengan kekuatan iblis kuno. Wayah setengah manusia setengah singa itu dia si Cula Tunggal Panyandiani memancarkan cahaya merah darah. Setiap langkahnya membakar karang, menciptakan yak magma dalam laut. Pasukan siluman langsung berlutut, penggawal ikan Ratu Lautan mundur dengan ketakutan. Bahkan para hiu raksasa tak berani mendekat. Pangeran Iblis berdiri di tengah reruntuhan terumbu karang. Meski tubuh kudanya terluka,
dan darah menetes dari pelipisnya, ia tetap berdiri tegap. Dada bidannya bergerak cepat menahan emosi. Di sampingnya, Dewi Lautan yang disanjat cantik dan menggerakkan itu berdiri memeganggi lenggan Sandi Pangeran. Rambut coklatnya basah, wajahnya pucat, tapi matanya bersinar siap melindungi cinta mereka. Ayah, uyar Pangeran Iblis perlahan. Raya Iblis menatapnya, sorot matanya tajam dan dalam. Kau membuat seluruh neraka malu, anakku. Aku tak akan minta maaf karena mencintai, ya besan Pangeran Lantan. Dewi Lautan melangkah maju. Yang kau sebut cinta ini telah menyelamatkanku lebih dari sekali. Jika kau ingin menghabisinya, kau harus melewatiku dulu. Mata Raya Iblis menyala merah. Ia mencabut pedang api dari punggungnya. Cinta kalian telah membunuh banyak dari pasukanku. Dan kau, gadis duyun, adalah darah dari musuh istriku. Istriku mati di tangan ibumu. Dewi Lautan menunduk. Aku tahu luka itu dalam, tapi aku tak berdosa karena kelahiranku seperti juga anakmu tak berdosa karena darah iblisnya. Pangeran Iblis menahan air mata, ia berlutut di hadapan ayahnya, sambil menggenggam tangan Dewi. Ayah, aku mohon bukan dengan kekerasan. Izinkan aku hidup bersamanya, atau jika tidak bunuh aku sekarang. Api yang dan sentuh dia hening, laut seperti membeku. Bahkan anjing laut pun tak berani berhembus. Semua makhluk menyaksikan, Raya Iblis menatap mata anaknya lama sekali. Dalam tatapan itu, ada amarah, kekecewaan, tetapi juga luka kehilangan. Ia menjindat istrinya, senyumnya dan betapa ia sendiri pernah mencintai di masa peran. Kini, ia melihat pantulan cinta itu dalam diri anaknya sendiri. Aku bisa membunuhmu sekarang, gumamnya lirih. Tapi kau tidak akan pernah bisa membunuh cintaku padanya, jawab Pangeran. Dan untuk pertama kalinya, Raya Iblis menurunkan pedangnya. Aku tak setuju, tapi aku tak akan melawan lagi. Jika dunia harus berubah, biarlah kalian yang mencobanya. Semua pasukan Demeter, siluman dan ikan-ikan saling pandang. Mereka menyadari ini adalah awal sejarah baru. Cinta setelah perang hari berganti malam. Dewi Lautan dan Pangeran Iblis kembali ke puncak karani rahasia mereka, tempat pertemuan pertama mereka. Bulan laut menyinari tubuh mereka. Dewi duduk di pangkuan Sang Pangeran. Tubuhnya yang menggoda bersandar lembut di dada bidan pasangannya. Tangan Sang Pangeran menyisir rambut coklatnya perlahan, lalu mencium keningnya. Kita berhasil, bisik Dewi, belum sepenuhnya tapi kita sudah memulai. Malam itu, mereka bercinta dengan gairah yang tak tertahankan. Setiap ciuman membawa yani perdamaian, setiap sentuhan penuh keberanian. Tubuh mereka menyatu seolah lautan dan api telah berpadu dalam satu jiwa. Tangis Dewi pecah, tapi bukan karena sakit melainkan karena cinta yang terasa begitu dalam, menyayat namun indah. Pangeran memeluknya erat, membisikkan kata-kata cinta dan napas hangatnya. Aku akan selalu bersamamu sampai dunia tak lagi mengenal peperangan. Hari-hari cinta dan hasrat Raya Iblis dan Ratu Lautan merelakan cinta anak-anak mereka, meski tanpa restu penuh, Dewi Lautan dan Pangeran Iblis semakin leluasa menyalin kasih. Tiap sennya yang menyapa lautan, tubuh indah Dewi Lautan berenang cepat menuju permukaan, ekor ikannya membelah air dan agun. Rambut coklatnya yang panjang menari dalam arus, dada yang menonjol bergetar lembut, menggoda siapapun yang melihat. Parasnya memancarkan rindu, mata lebarnya selalu menatap jauh ke utara, ke arah gunung di Iblis tempat Sang Pangeran menunggunya. Di atas puncak batu hangus yani menghadap laut, tubuh setendah manusia setendah kuda itu berdiri gagah. Rambut ikannya tertiup anjing gunung, di otot dada bidannya berkilau diterpa cahaya matahari sore. Ia tersenyum, melihat sosok yang dirindukannya mendekat. Aku tak tahan menunggu lebih lama lagi, suara Dewi bergetar begitu ia melompat dari laut ke pangkuan Pangeran, tubuh mereka langsung disalingi memeluk. Aku pun begitu, setiap malam tanpamu terasa seperti ribuan musim dingin, balasan Pangeran, menggecup lehernya dengan lembut. Hari demi hari, mereka saling mencuri waktu. Bertemu di gua bawah laut, di padang rumput laut, di puncak karang, dan bahkan di reruntuhan istana tua tempat peperangan dulu terjadi. Di tiap pertemuan, hasrat mereka tak terbendung. Ciuman mereka basah dan dalam tubuh Dewi yang lembut dan harum pelan-pelan ditelusuri oleh tangan kuat Sang Pangeran.
Mereka bercinta dalam lautan perasaan, bukan hanya nafsu, tapi pemuyaan. Konflik para pendawal namun, di balik kisah cinta mereka, selalu ada mata yang mencintai. Para pendawal kerajaan, baik dari pihak laut maupun iblis, belum sepenuhnya menerima cinta terlarang itu. Mereka menganggap hubungan itu melemahkan kekuatan masing-masing di istana. Suatu malam, ketika Dewi dan Pangeran Tenda bercumbu di balik tirai gagani merah yang dilebat, dua kelompok pendawal berpapasan tak sendaya. Para ikan-ikan tempur ratu ikan pari bersenjata, hiu putih raksasa, dan makhluk laut dan tubuh perisalan Suni siaga. Dari balik gua, pasukan siluman menyeruak berwudu manusia ular, manusia bertanduk, dan makhluk bayang dan bersayap. Mata mereka saling menatap penuh amarah. Kalian memanfaatkan keadaan kami, Sanji Dewi Sedagawan, dan kalian menyerumuskannya. Teriak kepala pendawal laut, tubuhnya setengah gurita, matanya menyala biru. Lucu justru kalian yang memperlemah iblis agung di kami dengan cinta yang memabukkan ini, Yaum pendawal siluman, tinggi besar, kulit hitam legam, dan taring panyandi di rahangnya. Pertarungan pun meletus suara ledakan sihir bergema dalam air. Hiu-hiu menggigit siluman bersayap, makhluk bayandan mencabik ikan besi. Darah menodai laut malam itu. Namun, Dewi Lautan muncul dengan tubuh setengah telanjang, rambutnya terurai liar, wajahnya marah. Berhenti, kalian pikir kami ini musuh kalian. Kami ini tuan kalian, jika kalian menghancurkan cinta kami, maka kalian menghancurkan masa depan dua kerajaan. Suara Dewi menggema keras, diperkuat kekuatan sihir warisan Ratu Lautan. Tubuhnya bersinar, dada bergetar dengan cahaya biru terang. Semua makhluk di ampandiran iblis mayu, tubuhnya berdarah tapi tetap gagah. Cinta ini tidak membuatku lemah, ia memberiku tujuan. Dan kalian yang tidak bisa melayani kedamaian, tidak layak disebut pelindung. Para pendawal saling pandang, perlahan menunduk. Tapi benih ketidakpuasan belum sepenuhnya mati. Mereka mundur, tapi menyimpan amarah. Cinta dalam ancaman hari-hari berikutnya, Dewi dan Pangeran terus bertemu. Mereka tak peduli lagi pada dunia, di bawah cahaya bintang di laut, mereka menyatu dan napas berat, tubuh saling menyentuh, suara rintihan menggema di gua-gua bawah laut. Dewi makin lekat pada tubuh sang pangeran. Tubuh indahnya bergulung di atas tubuh setengah kuda sang kekasih, tak lagi malu, tak lagi takut. Ia membisikkan cinta di setiap helaan napas. Pangeran membalas dengan pelukan sehangat magma. Namun, mereka tak tahu. Dari balik bayan-bayan di kedelapan dasar laut, sesosok siluman tua bermata tiga tenda mendamati mereka. Ia bukan bagian dari kerajaan manapun, ia adalah musuh lama yang diizin mengambil keuntungan dari rapuhnya kepercayaan antar pendawal. Jika cinta bisa membuat dua kerajaan rapuh maka aku akan memecahkannya dari dalam. Kekuatan cinta yang tak terbendung, di tengah lautan yang luas, di antara gelombang yang tak pernah berhenti, Dewi Lautan dan Pangeran Iblis menemukan kedamaian yang hanya bisa mereka rasakan bersama. Cinta mereka telah menembus batas-batas kerajaan, menggelahkan amarah dan kebencian yang telah ada selama berabad-abad. Mereka tak lagi hanya dua orang, tetapi simbol dari perubahan yang akan datang, simbol harapan bagi dua kerajaan yang dahulu musuh. Suatu hari, ketika Dewi dan Pangeran berdua berada di atas batu karang, di bawah cahaya rembulan yang menerangi laut, para pendawal dari kedua kerajaan datang menghampiri. Namun, kali ini ada perbedaan yang jelas mereka tidak datang dengan amarah atau ancaman. Mata mereka penuh dengan ketakutan. Ada kekuatan yang lebih besar dari sekadar perintah atau senjata yang membuat mereka takut. Apakah kalian benar-benar yakin ingin melawan cinta mereka? Suara salah seorang pendawal laut, yang di sebelumnya paling berapi-api menentang hubungan mereka, kini terdengar ragu. Tubuhnya gemetar, seolah ada sesuatu yang menahan langkahnya. Cinta mereka, terlalu kuat, aku merasakannya dalam setiap desahan napas mereka, dalam setiap sentuhan mereka, kata pendawal siluman, matanya terpejam. Kami tak bisa melawan itu. Dewi Lautan berdiri di samping Pangeran Iblis, matanya memancarkan kebijaksanaan yang baru ia sadari ada dalam dirinya. Rambut coklatnya yang panjang berkilau diterpa angin laut, dan ekornya bergerak anggun di bawah permukaan air. Kalian melihat, bukan, cinta kami lebih kuat dari segala kebencian yang ada di dunia ini. Tidak ada yang bisa memisahkan kami. Suara Dewi terdengar lembut, namun dalam kata-katanya tersirat kekuatan yang luar biasa.
Pandiran iblis menyentuh bahu Dewi, tatapannya penuh keyakinan. Kami tak akan pernah mundur. Ini bukan hanya tentang kami, ini tentang masa depan yang lebih baik untuk dua kerajaan yang telah lama terpecah. Para pengawal, dengan hati yang diliputi ketakutan dan kebingungan, mulai mundur satu persatu. Mereka tahu bahwa cinta ini tak dapat dihentikan, dan mereka tak ingin terjerumus dalam pertempuran yang tak perlu. Cinta Dewi dan Pangeran telah menembus segala batasan. Kehidupan baru di pesisir Laut Selatan. Hari-hari berlalu, dan cinta mereka semakin tumbuh kuat. Dewi Lautan dan Pangeran Iblis akhirnya memutuskan untuk meninggalkan semua yang ada di kerajaan mereka dan membangun kehidupan baru. Mereka memilih pesisir Laut Selatan, tempat yang ditenani dan indah, jauh dari intrik politik dan peperangan yang telah menggoyak hati mereka. Di sana, mereka membangun sebuah kerajaan baru, kerajaan yang berdiri di atas cinta dan perdamaian. Dewi Lautan dan Pangeran Iblis menjadi raja dan ratu yang penuh kasih, memimpin kerajaan mereka dengan hati yang penuh cinta. Mereka hidup sederhana namun bahagia, jauh dari dunia yang penuh dengan kebencian dan peperangan. Setiap hari mereka menikmati kebersamaan, bercumbu dalam kedamaian, menyatu dalam cinta yang tak terpisahkan. Air laut yang jernih menjadi saksi bisu dari tiap sentuhan lembut dan ciuman penuh gairah yang mereka bagi, membiarkan dunia sekitar menjadi tak berarti. Namun, cinta mereka tidak hanya melahirkan kedamaian, tetapi juga kehidupan baru. Dewi Lautan, dengan senyum yang selalu menyinari wajahnya, tahu bahwa ada kehidupan baru yang tumbuh di dalam dirinya. Suatu pagi, ketika matahari terbit perlahan di atas Sultan, ia merasakan gerakan lembut di dalam tubuhnya. Pangeran, suara Dewi Lautan bergetar lembut saat ia menyentuh perutnya yang mulai membuncit. Kita akan memiliki anak-anak dari cinta kita. Pangeran Iblis menatap Dewi dengan penuh kasih sayang. Dada bidannya berdegup cepat, matanya berkilau bahagia. Ini adalah berkah, Dewi. Anak kita akan membawa harapan baru bagi dunia. Mereka berdua berdiri di tepi laut, tangan saling menggenggam erat. Di depan mereka, lautan yang luas dan tak terbatas seperti kehidupan yang baru akan mereka bangun, hidup yang penuh cinta, kebahagiaan, dan masa depan yang cerah. Kehidupan yang bahagia dan penuh cinta. Tahun-tahun berlalu, dan kerajaan yang mereka bangun di pesisir Laut Selatan berkembang dengan damai. Dewi Lautan dan Pangeran Iblis menjadi orang tua yang bijaksana dan penuh kasih. Mereka membesarkan anak mereka dengan cinta yang tak pernah pudar. Lautan yang pernah menjadi saksi peperangan kini menjadi simbol kedamaian dan cinta abadi. Setiap hari mereka menjalani hidup yang penuh kebahagiaan, menikmati tiap momen yang mereka punya. Cinta mereka, yang dulunya dipenuhi konflik dan kesulitan, kini menjadi sumber kekuatan bagi mereka berdua dan kerajaan yang mereka pimpin. Tidak ada lagi kebencian, tidak ada lagi peperangan, hanya cinta yang abadi. Mereka hidup bahagia, bersama anak mereka yang membawa harapan baru untuk masa depan. Di pesisir Laut Selatan, di bawah langit yang penuh bintang, Dewi Lautan dan Pangeran Iblis menghabiskan hari-hari mereka penuh cinta, hingga akhir hayat mereka. Dengan demikian, kisah mereka berakhir dalam kebahagiaan yang tak terhingga. Sebuah kisah tentang cinta yang mendalahkan segala halaman, tentang di dua jiwa yang bersatu untuk membangun dunia yang lebih baik, meski awalnya penuh dengan rintangan dan pertempuran. Tamat.